Eng zweet Bemierkung ass, datt et e Choix politique war, fir net nëmmen den EU-Memberstaaten den Zougrëff hei op dës Donnéeën ze erméiglechen, well et sollt jo u sech eng Préférence communautaire sinn an där schwedescher Initiativ. Et ass drëm gaang, fir dat Vertrauensverhältnis, wat duerch d'Jei, duerch déi Zesummenaarbecht an der Europäescher Unioun existéiert, doduerch och ze dokumentéieren, datt méi Informatiounen am Polizeisecteur kënnen tëschent de Memberstaaten ausgetosch ginn, inklusiv zum Beispill aus engem Fichier central de la police. Dat ass hei net gemaach ginn. An et ass u sech och Interpol oder anere méiglech, Zougrëff ze hunn. An och do si mir och der Meenung, datt een hätt dat kënne mat Staate maachen, wou een e gewëssen Accord huet, e gewëssen Niveau un Zesummenaarbecht an u Vertrauen, ähnlech wéi dat mat den EU-Staaten existéiert, awer net eng allgemeng Generaliséierung. Interpol, wéi dat hei ass, kann Donnéeë mat all Land op der Welt deelen, op Demande, ausser et opposéiert ee sech, inklusiv Diktaturen. An do ass d'Fro natierlech, Wat geschitt mat Donnéeën, déi mat esou Instanzen dann gedeelt ginn. Dat ass net harmlos. Ech ginn hei just e puer Beispiller, wou Fichieren, déi a Fro kommen, mat Donnéeën, wou Bierger, déi kënne gedeelt ginn. Dat ass de Registre général des personnes physiques, de Fichier relatif aux affiliations des salariés, de Fichier des autorisations d'établissement, de Fichier des titulaires des permis de conduire, véhicules routiers, propriétaires de véhicules routiers, Fichier des assujettis à la taxe sur la valeur ajoutée an esou weider. Et sinn eng ganz Rei Fichieren, wou Donnéeën iwwer ganz normal Bierger, déi sech guer näischt zu Schëlde komme gelooss hunn, awer kënnen einfach gedeelt ginn. An all déi Froen, déi opgeworf ginn iwwert d'Protection des données, sinn also méi wéi pertinent a mussen op jidde Fall nach eng Kéier op de Leescht geholl ginn.